Kardom Karbi Anglong, aphrangsi kadokave neli video kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Lapen non kelangbom nanglitum la Karbi Teach 2.0 channel alongsi akimi lang pulote subscribe iktha, la subscribe pu tokdun lapen adunghet la bell arjan ta berpondet tha, lalo pulote mo non phit neli kaprek kaprek a-video le upload sitame nanglitum a-mobile along nangle daprang mate nanglitum kelong daprang aphan. Lapen pini a-video abangke neli job related, job aputhak le kethan pon-ik ta kali lapen kosonsi scheme aputhak le kethan pon-ik ta kali, lasi pini abangke isi la screen along nanglitum thekpon longpo, lason certificate kosonsi akejoi pen kelong ma. Laso certificate amen lake isi pharmacy certificate lo, pharmacy certificate pule pudet ta melo. Lasi anam nangnepin pen akejoi pen la-an ta nanglitum apor 5 minutes mate minute 4 kachipi pen kosonsi kelong longji ma pu laphansi neli nangthan ponpo. Lasi paderdepin video le start ponlonang, lapen nanglitum intro lang-o kaike ason la intro langdet pen video le start ponthunang mate chengpon philonang. Tangte nanglitum intro lang-iknon. Lapen nanglitum a-mobile along sita Chrome pen sitame jat pen sitame dam-iknon. Laso video description along sitame laso link abang neli pidetpo, laso link along berphit pen nanglitum ajat browser pen sitame chingpu-ikpo, chingpu-ikdet pen nanglitum athengno lason dak nangcheklang-ik. Sitame dak isi alam nanglitum aphan nanglitum kachini kenangsot abang dak Tigala Krishna Reddy College of Pharmacy, Marpet, Hyderabad, Telangana pensi isi kangpu ponlo. Lapen nanglitum dak pore-ikdetnon, la details haihui nanglitum dak pore-ik thainon. Lapen nanglitum aphan dak quiz isi question arju-ikpo. This quiz comprise of 25 question an do. Lapen nanglitum isi question along nanglitum 4 points do. Lapen total 40% is an nanglitum en nangpo. Lapen 40% endet pen aphi nanglitum laso certificate abang longpo. Lapen lahaihui nanglitum dak lang-ik tame lapen pore-ik tame. Neli dak abang la-an pore-ik-elo lapen nanglitum dak la email abang nanglitum dak chipi nangpo, email abang lapen, sorry, lapen dak email abang fill up nangpo lapen nanglitum dak amen. Lapen det aphi nanglitum dak profession abang nanglitum dak pen chongvai pon-ik nangpo, non kopi akam si nanglitum klembom ma, student ma, mate faculty ma, hospital delegate ma, industrial delegate ma, lahaihui nanglitum dak pen select ponnon. Lapen isi dak your institution, organization dak nanglitum fill up pon nangpo, la your answer pu adim dak tok pon-iknon. Lapen det city, city abang fill up nangpo, la city abang fill up nangpo. Lapen dak nanglitum mobile number, mobile number abang dak ber-ik nangpo. Dak berdet pen OTP abang nangne dak abang lapen nanglitum la question abang dak pen chengpon phit longpo. Lasi paderdepin pen neli ta dak fill up po, lahai amen haihui dak fill up thaipo. Lapen chengpon phitlonang. Lapen athak ane neli fill up pon thailo, lapen non question abang chengpon phitlonang, lapen question abang nanglitum la answer abang nanglitum dak nanglangdun pamenon. Nanglangdun pamenon question abang dak semi, lasi question abang dak thang change ta ave. Lapen what is the responsibility of pharmacy hospital, nanglitum dak option do, laso option abang nanglitum isi ma isi chongvai pon nangpo, lasi aphrangsi option abang nanglitum answer abangke la D number le nanglitum dak select ponnon, all the above. Lapen 2 number along le nanglitum how many pharmacists are required for 500 bed hospital pulote nanglitum la C abang le select ponnon. Lapen neli aphrang dak kedamtang laso website along mate laso link along, lasi question abang neli hadak pen lang paphrang et si aphrang fill up thailo neli. Lapen number 3 abang nanglitum dak C abang select ponnon, lapen number 4 abang nanglitum dak B select ponnon. Lapen number 5 abang nanglitum dak B select thunon. Lapen number 6 abangke, number 6 question answer abangke nanglitum dak D le select o, lapen number 7 abang ta nanglitum same lo, dak D select ponnon. Lapen dak number 8 abang nanglitum, number 8 question answer abang dak nanglitum la A select ponnon. Lapen number 9 abangke nanglitum dak C select ponnon. Lasi laso video nanglitum kecheng pen kejut langnon, lalo pulote nanglitum certificate abang dak pen long pon ikpo. Lapen laso certificate abang pi akam ma lata neli la question fill up thai, answer fill up thai aphi neli nangthan pon ikpo nanglitum aphan. Lasi number 10 abang ke nanglitum dak nanglangdunnon, kal screenshot sitame kal te copy along sitame note detnon, bohi along sitame. Lapen number 11 abang nanglitum dak B select ponnon. Lapen number 12 abang dak A select ponnon. Lapen number 13 abang nanglitum dak B select ponnon. Lapen number 14 abang ke nanglitum B lo answer abang ke. Lapen number 15 abang ta A lo. Lapen number 16 abang ke nanglitum dak B lo fill up pon nangpo. Lapen 17 abang ta nanglitum dak A fill up pon iknon. Lapen 18 abang ta nanglitum dak D fill up ponnon. Lapen 19 ta same lo, D lo. Lapen 20 abang ta nanglitum dak D select ponnon. 20 abang ta, lapen 21 abang nanglitum A select ponnon. Lapen 22 abang nanglitum dak D select ponthunon. Laso video nanglitum ko-an ma share un share tha, kadokave ta palong thai nang laso certificate abang. Lapen 23 nanglitum dak A select ponthunon. Lapen 24 abang ke nanglitum dak D select ponnon. Lapen la kejutsi lo 25 abang nanglitum dak B abang le select o, lapen select tangdet aphi nanglitum la submit pu dei. La submit along dak ber pon iknon. Dak berdet pen lason nangcheklanglo. Thanks you for your submission. If you pass, you will be receive a printable certificate shortly. Ya, lason ladak nangcheklang iklo, lasi score ta nanglitum lang te lang tame dak view score pu along ber iklo. Jongsi pass le certificate abang email along sitame nangpathai po pusi pu, lapen dak total points dak 100 lo ya, 100 of 100 lo. Lasi dak lapen dak nanglitum lang ponthunon, lahelo. Lapen aber an nanglitum dak details do thaipo. Lapen question answer abang check ite check thai tame dak pen nanglitum ke fill up dun an dak long thaipo question answer abang ya. Lasi malomso inghong chet no, lapen certificate abang email along sitame nang send pon nanglitum aphan. Lapen nanglitum dak theklongji la certificate abang la email along nangpele iklo, lahelo. Dak nanglitum la athak ketok theklongpo, your certificate is here to Telangana Krishna Reddy. Lason lo, lapen certificate abang nanglitum la PDF file si nang send iklo, lapen nanglitum dak pen open iklo. Non la download voilo. Neli dak amen abang dak mention ponpedetlo, la neli ke fill up amen abang ke. Lasi dak pa-download tang sinang, lasi neli dak video abang pachingthon ponkokpo. Lapen download elo neli, lahelo certificate an non nanglitum dak thek ponlongji. La amen abang neli dak, neli methang amen si chipilo sitame, neli methang amen sitame nanglitum aphan nangpachinilang pusi neli dak asapso blur abang dak pachoklo, lapen nanglitum dak date sitame lang tame. La date sitame dak 08 lapen 04 2022, lapen nanglitum la signature haihui ta dak do thailo. Lasi nanglitum laso certificate ka-use abang nanglitum isi pharmacy ta ho pipine nane rong sitame jiso khuli pusita ingpuji pusita akulat laso certificate dolo pulote asapso nanglitum aphan save po mate bang le certificate doma pu nang arjus ta do pu pudun unpo, laphan chotlo lake abang ke. Lasi nanglitum paderdepin pen prapjin pen ili Karbi atum ta paulai nang laso certificate lapen palong nang kadokave ta. Lasi ko-an ma share un laso video nanglitum share iktha. Lapen WhatsApp along haihui ta nanglitum send iktha, lapen share ik, lapen chini atum aphan than iktha. La-an chotlo pini a-video along, lasi nanglitum video lang mesen pulote like, comment lahaihui abang tingne ri no. Lasi pini a-video along ma la-an chotlo, dome thakme, kardom.